Nyoe coba praktek apa yang telah saya lakukan. Lôn watée lôn beuet, teungoh beuet lôn meuulang, watée ujian lôn hana meuulang lé. Telah kita ulangi 15 kali. Meunyoe kon beusoe seureulôe ék guda utak keuh, pasti jeuet. Bahkan ada satu hal yang istimewa. Saat ujian, kawan sekelas seleting jak meuulang bak lôn. Hana lôn pike keu calon dara barô. Teukeujot lôn tiba-tiba bak saboh saat lôn woe gampông, umi geukheun, "Ka jeuet lôn mita dara barô, bék enteuk salah lôn." Yang ke-10, bahwa meninggal ia seseorang akan pergaulan. Agama tidak membolehkan kita banyak bergaul. Cari teman sama dengan mencari seorang pendamping hidup. Harus pilih-pilih. Jangan mencari pendamping hidup dipilih, tetapi mencari teman tidak dipilih. Kita harus mengingat banyak waktu dalam pergaulan dengan waktu di rumah tangga. Di rumah tangga paling ada, meunyoe éh 8 jeuem, berarti 8 jeuem di rumoh. Nyan pih meunyoe éh rumoh mandum. Kadang kita rehat belum tentu di rumah. Jadi, dipotong 8 jam, 24, berarti 2/3 hidup kita dalam sehari dalam pergaulan. Jadi harus dipilih. Kenapa yang cuma 8 jam dipilih? Yang berapa tinggal? 16. Padub tinggai? 24 kurang 8 baru tinggai. Bukan cah na tu. 16 jam pergaulan di luar rumah. Teman, kawan tidak dipilih. Jadi agama memerintahkan kita untuk meninggalkan pergaulan yang banyak. Karena meninggalkan pergaulan yang banyak sebahagian daripada yang sangat penting, sesuatu yang sepatutnya bagi orang yang sedang belajar. Kalau kita sedang belajar, tidak perlu kepada pergaulan. Fokus di dalam pendidikan, baik tingkat sekolah ataupun pengajian, harus fokus. Karena almarhum Abon memerintahkan kepada kami ka beuet, ka beuet, ka beuet. Jadi, beliau mengulang-ulangi kata-kata beuet. Berarti beuet itu sangat penting, harus fokus. Pelajaran yang telah kita belajar diulangi sampai padub, 15. Phon ulang limong. Óh geupinah pelajaran yang kedua, yang di likot dikurangi satu. Berarti kan ditinggalin. Nyoe bagi ureuëng nyang na mulang, nyang hana mulang peue tapeugah. Geuulang ata geupinah barô, meudua ga mantong. Di likot hana ulang lé, óh ujian singoh barô ulang. Nyoe coba praktek apa yang telah saya lakukan. Lôn watée lôn beuet, teungoh beuet lôn meuulang, watée ujian lôn hana meuulang lé. Paléng-paléng meunyoe na geubi batas, lôn kalon mantong na keunong ata nyang payah. Ata nyang payah na dalam satu nazam geupeugah lé ulama, meunyoe bab bék ribawi, ribawi pun bukan semuanya payah. Mot ajwah. Nyan na keunong lam batas ujian, nyoe na lôn kalon sepintas mantong. Ka tercover, hana kalon lé. Bab hé mutahayyarah. Bab nikah taleuek keu ulama. Meunyoe lam Alfiyah ayyum kama. Selesai masalah. Tidak perlu mengulang saat ujian. Ka full meuulang watée belajar. Pelajaran dipinah pertama lima, dipinah kedua, yang kedua lima, yang pertama dikurangi jadi empat. Dipinah yang keulhée, yang keulhée nyan lima, yang phon dikurangi lagi tiga, yang kedua dikurangi satu, empat, dan seterusnya. Ci jumlah siat. 15. Satu kali pindah pelajaran telah kita ulangi 15 kali. Meunyoe kon beusoe seureulôe ék guda utak keuh, pasti jeuet. Bahkan ada satu hal yang istimewa. Saat ujian, kawan sekelas seleting jak meuulang bak lôn. Leubeh-leubeh saat glah 5 watèe ujian, ukeue kan? Ya, ujian kan ata beuet, ata hana beuet ujian. Lôn peubeuet ngon nyang ka glah 6, ka glah 7. Ijak ngon Teungku Golom Walid watèe nyan. Mantong Teungku. Neupeuulang kamoe. Siap. Sambil lôn peuulang ureueng nyan, droe lôn meuulang lom. Ka hana rugoe kan? Nyang tapeubeuet gob geutanyoe, beuet cit. Nyang lagèe nyoe, lôn peubeuet droeneuh, tapi lôn beuet cit. Kon lôn bi keudroe mantong hana keu lôn. Jadi hana jeuet kriet ileumèe, karena beda ilmu dengan harta. Al-malu yanqusu bil infaq, wal ilmu la yanqus. Harta kita berkurang 1000, ambil 1 rupiah berderma kurang, ilmu yazdad bil infaq. Ilmu tidak akan kurang dengan kita berikan kepada orang lain, tetapi bertambah. Jadi, semasa beuet fokus kepada beuet. Sapeue bèk pike. Meukadara barô hanjeuet pike. Ilôn 25 thôn umu watèe nyan mantong galak that beuet dan seumeubeuet. Hana lôn pike keu calon dara barô. Teukeujot lôn tiba-tiba bak saboh saat lôn woe gampông, umi geukheun, "Ka jeuet lôn mita dara barô, bèk enteuk salah lôn." Beliau kan mengirakan umur 25, ka troh saat dijodohkan. Geutanyong bak lôn, "Ka jeuet?" Lôn meuyang ngon umi, lôn jaweueb, lôn balek jaweueb, "Nyan teuh teuma nyang ka umi calon." Tentu ka na calon lam até keu watèe nyan. Jadi lôn berkelakar dengan umi, jadi umur saya 25 tahun baru hampir, belum jadi, hampir dijodohkan. Droen lagèe nyan cit, teungoh beuet fokus kepada belajar. Ka trok tingkat geuyue seumeubeuet, fokus kepada mengajar. Jadi, hanjeuet pike-pike sapeue. Péng na soe jok, ubé-bé na. Hana lam beuet nyoe, lam safar menuntut ilmu, hidup bermewah-mewah hana. Udép pas-pasan, ngon peutheun bèk maté mantong ka jeuet. Oleh nyan, yang harus ditumpahkan seluruh tenaga, pikiran untuk belajar dan meunyoe ka trok menjadi guru mengajar.